Gadewch i ni weddio. Diolch i ti unwaith eto, Dduw, am y fraint o cael dod ger dy fron ac yn cyflwyno'n hamser i ti nawr, yn gofyn i ti i'n helpu ni'n harwain ni, i'n cadw ni o Dduw, i'n gweddio bydd yr hyn i ni'n ei ystyried o dy air, bydd yn dwy'n ffrwyth yn ein bywydau. Helpa ni dy geisio di gyda'n holl nerth, gyda'n holl galonau. Tywallt ysbryd glân arno'n byd drigarog wrthym, i ni'n gofyn hyn o tre enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Cyn i ni ddarllen o air Duw, chydig o gyhoeddiadau unwaith eto eich atgoffa chi am yr hyn sydd i'w gael ar wefan Nghapel yr Rhath, yr oedfa ar y Sul, hanner awr wedi 3 oedfa bregethu. Yna ar ddi llun yw'r bwriad, dechrau'r wythnos i osod ar y wefan emynau'r Efengyl, myfyrdodau byr o'n hymynu ni, tua 10 munud o hyd, ac yna yr astudiaeth hon Egluro'r Efengyl, 6 o'r gloch ar nos Fercher. Hefyd yn agosau nawr fydd cynhadledd haf. Fe fydd oedfa yn Saesneg yn y Summer Conference yn dechrau Gorffennaf 27 hyd 31, ond fe fydd yr oedfa Gymraeg yn cynhadledd Gymraeg yn cael ei gynnal ar y dydd Iau yr wythnos honno, sef Gorffennaf 30, am hanner awr wedi 4 ac fe fydd y parchedig Martin Williams yn pregethu. Rhain i gyd ar y we, wrth gwrs, ddim yn gallu cynnal yr oedfa yn y cynhadledd eleni yn y capel, ond i ni yn bwriadu gosod nhw ar-lein, felly croeso chi ymuno â ni yn y fan honno. Wel, gadewch ni ddarllen o air Duw, llyfr y datguddiad, y drydedd benod, ac yn dechrau'n adnod 14. Datguddiad penod 3, adnod 14. Ac at angel eglwys y Laodiceaid ysgrifenna, y pethau hyn y mai, amen yn ei dywedyd, y tyst ffyddlon a chywir, dechreuad creadigaeth Duw, mi a adwain dy weithredoedd di, nad ydwyt nac oer na brwd, mi a fynwn pe bait oer neu frwd. Felly am dy fod yn glair, ac nid yn oer nac yn frwd, mi ath chwydaf di allan o'm gennau, o blegyd dy fod yn dywedyd golidog wyf, ac mi a gyfoethogais, ac nid oes arnaf eisiau dim, ac ni wyddos dy fod yn drian, ac yn resymol, ac yn dlawd, ac yn ddall, ac yn noeth. Rwyf yn dy gynghori i brynu gennyf i air wedi biro trwy dan, fel eich gyfoethoger a dillad gwynion, fel eich wisger ac fel nad ymddangoso gwarth dy noethder di. Ira hefyd dy lygaid ac eli llygaid fel y gwelech. Rwyf fi yn argyhoeddi ac yn cyrryddu'r sawl y rwyf yn ei caru, am hynny bydded gennyt sel ac edifarha. Wele y rwyf yn sefyll wrth y drws ac yn curo, os cliw neb fy llais i, ac agorid y drws mi a ddeiaf fi mewn ato ef, ac a swperaf gyda gef, ac yntau gyda minnau. Yr hwn sydd yn gorchfygu rhoddaf iddo ef eistedd gyda mi ar fy ngorseddfainc, megis y gorchfygais innau, ac yr eisteddais gyda'n tad ar ei orseddfainc ef. Yr hwn sydd ganddo glist, gwrandawed beth y mae'r ysbryd yn ei ddywedyd wrth yr Eglwysi. Byddai bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Wel, i ni wedi cyrraedd penod 14. Rhybudd i Eglwysi Gweladwy o llyfr J.C. Ryle ar sancteiddrwydd, ac yn edrych ar y benod yma llawer o wersi mor bwysig. Ym mhob un o'r penodau yma, bwysig i ni gofio mae'r llyfr yw sancteiddrwydd, ac mae pob un o'r penodau yn hybu sancteiddrwydd y mywyd y Cristion ac y mywyd yr Eglwys. Ac dwi yn sicr o'r peth fod llyfr fel hon yn un hanfodol am yr oes i ni'n byw ynddi. Mae fel petai J.C. Ryle wedi pregethu'r pregethau yma, wedi gosod y penodau yma yn ei lle ar gyfer yr cyfnod yma. Yr oedd e mor berthnasol ar gyfer ei gyfnod ond allwch chi ddadle mae e hyd yn oed yn fwy perthnasol ar gyfer y cyfnod i ni'n byw ynddi. A'r benod yma yn arbennig eto yn dod o hwn i'r wyneb. Adnod 22 o'r drydydd benod o datguddiad, o'r hwn sydd ganddo glist gwrandawed beth y mae'r ysbryd yn ei ddywedyd wrth yr Eglwysi. Reit ar y cychwyn yna, dwi'n credu mai dyna falle yw un o'r problemau mwyaf i ni yn ei wynebu. Yw nad ydyn ni yn gwrando,
Nad ydyn ni yn gostwng ac yn gosod yn hunan o dan awdurdod gair Duw. Yn aml iawn, yr hyn i ni am i glywed, a ni'n cytuno gyda llawer o bethau efallai, ac yna i ni yn mynd ac yn feirniadol o elfennau fan hyn ac fan draw, ac yn falle'n colli'r darlun llawn, yn colli'r gwir bwrdwn a'r gwir neges. Mae hyn yn dod i'r wyneb drwyddi draw yn y benod yma. Mae e'n bosib, ond os ydych yn gwrando ar y neges hon, bod rhyw fath o ddiddordeb ganddoch chi ymhethau Duw. Wrth gwrs, ni'n credu yn rhagluniaethau Duw, a falle bydd yna rhywun sydd ddim yn ceisio hyd yn oed yn dod ar draws y negeseuon yma, ac ni'n credu y gall Duw yn ei rhagluniaeth agor llygaid i henaid i weld i hangen am Grist. Ond efallai yn debygol i ni'n credu bydde yna rai sydd yn gwrando, sydd wedi falle gwrando o'r cychwyn, ac wedi fod yn fodlon gwrando, falle gwrando ar y benod gyntaf, ac wedi parhau gwrando. Tybyn ni fod yna rai oedd wedi gwrando ar y benod gyntaf, di dweud, dwi ddim eisiau clywed dim mwy o'r fath beth, ac fi'n siŵr bod yna lawer yn y categori honno. Ond nawr i chi wedi dyfal barhau, falle wedi gwrando ar y penodau blaenorol, ac wedi cyrraedd penod 14. A bod yna rhyw fath o ddiddordeb ganddoch chi ymhethau Duw. Efallai bod chi hyd yn oed yn mynychu capel neu yn aelod hyd yn oed. Wel, gwrandewch, mae mor bwysig i ni wneud yn siŵr ble i ni'n sefyll. Dyma yw problem yr eglwys, yr rhai sydd yn proffesu, ni'n dweud hyn dro ar ôl tro. I ni yn wynebu cyfnod yn yr eglwys, yma pethau mor aneglir ond dyw'r dystiolaeth ddim yn un glir. Mae fel y gwydr yna, dydy ddim yn taro'n iawn ag yw, dydy ddim yn bir yn ei gan, yn ei sain. Mae yna rhywbeth, mae yna rhyw grac yna, mae yna rhyw doriad yna. Mae yna rhywbeth o'i le. Ac i chi'n gofod olrhain i weld beth yw'r broblem. Achos chi'n edrych ar yr eglwys, ac falle mae ambell eglwys, ei bod nhw'n ffynnu, bod nhw'n tyfu, bod nhw'n cynyddu. Ac eto gyd, mae yna rhywbeth o'i le. Mae yna rhywbeth sydd ddim cweit yn iawn. Ac gyda'r amser, i chi'n gweld pethau mynd yn waith, ac erbyn hyn, i ni'n gweld mewn sawl lle. Maen nhw wedi hen droi cefn ar y safle, yr oedd yr eglwys yn ei sefyll, a pobl fel J.C. Ryle yn cyhoeddi. Felly mae'r rhaid mynd nôl at wraidd y mater. Ail ynganwyd geiriau'r adnod hon 7 gwaith ym mhenodau cychwynnol datguddiad, ac felly mae hwnna'n dweud rhywbeth yn un diwe, i fod yn bwysig. Mae felly y neges y dylsyn ni fod yn gwrando arni. Ac yn sicr i rai sydd yn mynychu capel, i chi sydd yn grefyddol, chi sydd yn proffesu'r ailenedigaeth hyd yn oed. Dyma'r neges i ni. Geilw arnom i gymryd sylw o'r 7 llythyr anfonwyd at y 7 eglwys. Yr hwn sydd ganddo glist, gwrandawed, beth y mae'r ysbryd yn ei ddywedyd wrth yr eglwysi. Gwrandewch. Go i ni alw ar yr ysbryd glân i'n helpu ni. I ni fod yn dawel, i ymdawelu am gyfnod. Ac i blygu lawr ger bron Duw, ac i ofyn, o Dduw Groslon, helpa fi. I ddysgu, os ydw i yn anghywir mewn unrhyw faes, dangosa fe i mi. Bod ni'n pledio'r arglwydd, os yw'r ffordd i ni'n addoli fel eglwysi, os yw'r ffordd i ni di addoli, i ni wedi agor y drws i fydolrwydd ac yr addoliad o Bal, a ffordd mae'r byd yn ymddwyn i ddod mewn i'r eglwys. Os ydy'r cymhelliad o wneud hynny wedi bod yn un cnawdol yn un anghywir, dangos i ni, helpa ni wneud yn siŵr bod ni'n iawn. Hyd yn oed i'r eglwysi hynny sydd yn gwneud y pethau hynny. Mae yna le i ofyn yn does, o Dduw Groslon, helpa ni, ydy ni wedi gyrru'r ysbryd glân i ffwrdd, ydy ni wedi gyrru yr arglwydd i ffwrdd, trwy dweud, dyma ffordd i ni'n neud e, dyma beth i ni'n neud, ac wrth gwrs, efallai bod yr gweithred o'r addoliad yn gwbl gywir, bod ni'n gwneud popeth yn iawn, ond mae'r galon di mynd. A bod ni wedi gyrru'r ysbryd allan, bod ni'n dweud, does dim teimlad o gwbl i fod. Ac felly ni wedi gyrru'r ysbryd glân i ffwrdd. Ac ni wedi dweud, does dim lle iddo fe i dywall i ysbryd glân nawr. Ac i lenwi ni gyda'r llawenydd sydd y tu hwnt i ddisgrifiad. Ac ni dweud, na, dydw i ddim eisiau crefydd fyna. Ni eisiau fe fel hyn. Ac wrth wneud hynny wedi tramgwyddo'r ysbryd glân. Ac os felly bod ni'n gofyn, o Dduw, helpa ni i wneud yn siŵr bod ni'n iawn yn ysgrythurol ac bod ni yn yr ysbryd iawn, bod ni yn dilyn yr hyn yr wyt ti am i ni fod. Gwrandewch, dyna beth yw'r cyfarwyddyd fan hyn.
Mae'n ddigon rhwydd, ac eto mae'r un drwg wedi dod mewn ond diwedd, ac mae wedi creu hafog yn yr eglwys, ac mae wedi creu hafog yn yr rhai sy'n proffesu, ac mae wedi llwyddo cynhyrchu o miloedd ar filoedd ar draws y gwledydd y byd o bobl sydd yn dibynnu ar broffes Efengylaidd hyd yn oed, ond un sydd yn wag ac yn ffals. Ac felly, mae angen i ni wrando i wneud yn siŵr ar y pethau yma. Wel, is benod cyntaf yn y benod yma, bod yr arglwydd Iesu Grist yn y llythyrau at yr eglwysi, dim ond yn cyfeirio, sylwch, dim ond yn cyfeirio at faterion o athrawiaeth, rhybuddion, addewidion a gwersi ymarferol. Sef y pethau pwysig. Ambell waith yn y llythyrau yma, i ni'n gweld ei fod yn cyrryddu gau athrawiaeth. Mae'n dangos pwysigrwydd a thrawiaeth gywir, bod ni'n gwybod yr hyn dylsyn ni gredu am Dduw, a'r ffordd y dylsyn ni ddod mewn i'w bresenoldeb, a'r ffordd y dylsyn ni addoli fe. Mae athrawiaeth yn bwysig. Y ffordd i ni'n dod ger ei fronau yn ein bywydau pob dydd, dyma beth sy'n bwysig. Ac felly o dro i dro mae'n cyrryddu gau athrawiaeth, mae'n cyrryddu aniwioldeb, bywydau anghyson, bydolrwydd, mae'n cyrryddu'r pethau yma, dyma beth sy'n bwysig. Ond nid dyna beth sy'n rhemp yn yr eglwys heddi. Beth ni'n gweld, gau athrawiaeth, dyw'r athrawiaeth ddim yn bwysig heddi. Mae pobl yn credu rhywbeth ond sdim ots maen nhw'n dweud. Ond mae'r arglwydd yn cyrryddu pethau felly. Mae'n cyrryddu aniwioldeb, mae'n cyrryddu bydolrwydd, bywydau anghyson. 1 munud yn gwneud hyn, munud arall yn gwneud peth arall sydd yn gwrthweud y pethau eraill. Tro arall yn y llythyrau, cynmola, ffydd, amynedd, llafur, dyfal barhad. Mae'n dweud dyma'r pethau bwysig. Eich ffydd chi bod hynny'n cynyddu, ac mae'n canmol ffydd, mae'n canmol amynedd, mae'n canmol llafur dros yr arglwydd, mae'n canmol eich bod chi'n dyfal barhau yn ei nerth ef. Yn ogystal â hyn, mae'n gorchymyn edifeirwch. Mae hwnna'n bwysig. Ar ôl dod i gredu bod chi wedi edifarhau a chredu, ac yna mae hwnna'n parhau fel Cristion. I chi'n parhau i edifarhau. Ac mae'n galw arnym i ddychwelyd at ein cariad cyntaf. Ni beidio colli'r sêl, y sglein honno pan ni'n dod i gredu. Peidiwch a colli'r cariad cyntaf yna. Ond sylwch, nid yw yn cyfeirio yn y llythyrau yma, at seremoniau, at drefn eglwysig, at llywodraeth eglwysig. Dwi ddim yn cyfeirio at y peth yna. Nid yw yn dweud am y sacramentau, am ordeiniadau, dwi ddim yn cyfeirio at y pethau yna. Nid yw yn cyfarwyddo Ioan am fedydd, pinau at fabanod, neu credinwyr, neu swper yr arglwydd. Dwi ddim yn cyfeirio at y pethau yna. Does dim cyfeiriad yn y llythyr yma. Ac i chi'n meddwl, wel, mae hwnna'n beth rhyfedd. I ni'n gweld yn yr eglwys heddi, ni'n gweld y pethau yna yn cael ei osod am flaen llaw. Dyna'r pethau mae pobl yn dadle amdanyn nhw ac yn brwydro. Dwi wedi gweld rhai sydd yn brwydro gymaint am gwahanol safbwyntio ar fedydd, ac dwi'n meddwl maen nhw'n fwy o fedyddwyr neu bedyddwyr plant nag ydyn nhw Gristnogion. Maen nhw mor frwd, maen nhw mor ffarnig, maen nhw'n cysau bron iawn. Ac maen nhw'n dadle dros y pethau yma. Nawr, dydyn ni ddim yn dweud nad yw'r pethau yna'n bwysig. Beth sydd yn bwysig? Gan i lawer osod, cryn dipyn o bwysigrwydd ar faterion allanol yma. I ni sylweddoli, ni chyfeirir atynt yn y llythyrau. Mae yna llawer wedi ymwahanu, llawer i frwydr hyll ar sail y materion allanol hyn. Mae'n anhygol ydyw. Mae'n dod i gof. Fi'n credu dweud sawl wythnos yn ôl pan mynd ar draws y byd a heb teithio llawer yn fy mywyd i, ond pan nes i draw i America a cwrdd yr eglwys yna a rhyfeddu. Pan yn mynd i'r oedfa, o'n nhw'n gwneud llawer o bethau. I dweud y gwir, o'ch chi'n mynd i fanylder yn gofyn sut o'n nhw yn rhedeg llawer o bethau, achos o'ch chi'n gwybod yn syth yr oedden ni'n un yng Nghrist. O'ch chi'n gwybod, o'r hyn oedd yn cael ei bregethu. O'n i'n siŵr, diaconiad, hyniriad a beth oedd y drefn. O'n i'n gwybod beth oedd y drefn yna, ond o'n i'n gwybod o'n nhw'n pregethu Crist ar groes a sancteiddrwydd. Ac yn yr addoliad, oedd y drefn yn gwbl wahanol i fel o'n i'n neud e. Ond oedd dim ots achos oedd yn barchedig, oedd yna barchedig ofna, oedd yna'n barchus, roedd e'n llawn Crist, roedd e'n ysbrydol, roedd e'n ddiwiol, doedd dim byd cnawdol yna, ond roedd y drefn yn wahanol, ond oedd hi'n teimlo'n gartrefol, roedd e'n iawn.
Ac yna pan i chi'n mynd i'r Alban, ac maen nhw'n gwneud pethau'n gwbl wahanol, maen nhw'n sefyll tra'n gweddio ac yn eistedd yn canu ac ambell a chi'n drysu, ond chi'n gwybod beth, dwi ddim yn gwneud dim ots o gwbl, mae'r drefn yn gwbl wahanol, falle ffordd maen nhw'n rheoli'r eglwys, sut mae'r arian yn dod mewn, sut maen nhw'n pleidleisio, does dim ots, achos chi'n gwybod yn syth, ni'n un a nhw, mae yna parchedig ofn yn yr addoliad, mae'r athrawiaeth yn gyfan gwbl glir ar sancteiddrwydd ac ymwahaniad o'r byd, a'r Crist a'i groes. Mae'r popeth yno. Mae yna gapel Nwyrain Lloegr, dwi'n mynd i brigethu atynt yn aml, ac maen nhw'n gwneud llawer i bethau, yn gyfan gwbl, yn wahanol i ffordd i ni yn gyfarwydd ag e. Y drefn, yr rheolaeth, yr eglwysig, a pwy sydd yn cael dod mewn a cymryd cymyn, pob math o bethau. Ond chi'n gwybod beth? Dwi'n mor gytrefol yna, yr eiliad i chi'n gwrando ar eu gweddiau nhw. Yr eiliad chi'n gweld nhw'n dod i'r eglwys, maen nhw'n dangos parch yn dod i'r eglwys. Dydyn nhw ddim yn dod fel beth nhw'n mynd i lan y môr. Maen nhw wedi rhoi i gorau. Maen nhw'n dod mewn yn barchus i'r oedfa. Maen nhw'n eistedd lawr. Mae'r drefn yn wahanol i beth dwi'n gyfar, ond mae e mor barchus. Mae e'n llawn addoliad o Dduw. Dyma beth i ni sôn amdano, ond mae yna lawer wedi ymwahanu ar y materion allanol. Gan gofiwch, dydyn ni ddim yn dweud bod yr allanol ddim yn bwysig. I ni am wneud popeth yn iawn. Ond y pethau sy'n ni'n sefyll droson, y pethau ni'n uniaethu â phobl, y bobl yr eglwys ni'n sefyll gyda nhw, yw'r rhai sydd yn canolbwyntio beth mae'r llythyrau yma'n sôn amdano. Nid y materion sylfaenol oedd y pethau yna, yr allanol. Y rai sylfaenol, y rai holl bwysig yw'r rai y cyfeirir ato fan hyn. Sef ffydd, edifeirwch a sancteiddrwydd. Dyna beth yw e, a mae hwnna i'w ddangos ym mhob maes yn ein hathrawiaeth nhw. Ni'n cofio, i ni yn credu'n dydyn ni, ein bod ni yn Saesneg, mae yna'r llythyred y reform teaching, bod ni'n athrawiaethol gywir, radical change of life, bod ni wedi ymwahanu o'r byd. Reverence in worship, bod yr addoliad yn barchus, dyna'r pethau pwysig. A mae'r heina i gyd i weld fan hyn. Dwi ddim yn dweud sut eglwys i chi, dwi ddim yn dweud sut i chi'n rheoli'r eglwys, dwi ddim yn dweud beth yw'ch barn chi ar hyn a'r llall, ar fedydd, ar plant neu oedolion. Be mae'n dweud yw ffydd, edifeirwch, sancteiddrwydd. Dyna'r pethau iawn. Ac os nad yw'r reina ni lle yna rhaid bod yn ofalus, pan dwedon ni, fi'n cael ei astudio diwetha, pan mae pobl ifanc yn meddwl i fynd i ba goleg maen nhw'n mynd. Y peth cyntaf chi'n penderfynu, ble mae yna eglwys sy'n canolbwyntio ar rhain. Nid os oes yna eglwys fedyddwyr neu annibynwyr neu beth bynnag. Nid y peth yna ni chwilio amdano. Ble mae yna eglwys sy'n pregethu Crist a'i groes. Ble mae'r addoliad yn sanctaidd ac mewn parchedig ofn ac yn dyrchafu Crist. Lle nad oes bydolrwydd. Lle mae yna eglwys sydd ddim yn hybu fi i fynd allan o'r nos Wener gyda fy ffrindiau ac yn gwneud pob math o bethau. Ond sydd yn dweud tir do'r byd, tir di sefyll o sancteiddrwydd am wahanol o'r byd. Dyna beth i ni chwilio amdano. A dyna'r pethau pwysig. A dyna beth ni wedi colli. Dyna beth mae'r eglwysi wedi colli'r weledigaeth dros y 30-40 mlynedd diwetha. Ac mae yna atebolrwydd yn mynd i fod. Mae yna atebolrwydd yn mynd i fod am adael y pethau yma fynd. Ac mae yna atebolrwydd yn mynd i fod hefyd am yr eglwysi sydd wedi gyrru'r ysbryd glân allan. Bod nhw'n iawn ar y pethau yma i ni'n disgrifio i ryw raddau, ond maen nhw wedi gyrru'r ysbryd glân allan ac wedi dweud, dydyn ni ddim eisiau dynerth di lawr arno ni. I ni ddim eisiau pethau fel yna. Mae yna le i'r eglwys edifarhau. Mae'r neges yma mor bwysig. Petai'r pethau allanol yna mor bwysig, yna byddai'r Iesu wedi cyfeirio ato yn y llythyrau yma. Yr un y gwyddor y gwelir pan ymadawodd Paul o'r Effesiaid. Gwrandewch, mae Paul yn gadael yr Effesiaid. Ac yn ei gadael am byth, am y tro olaf? Ac 20 adnod 27 ymlaen, cynnes nid y mateliaus rhag mynegu chwi, holl gyngor Duw, edrychwch gan hynny arnoch eich hunan, ac ar yr holl braidd, ar yr hwn y gosododd yr ysbryd glân chwi yn olygwyr i fugeilio eglwys Duw, yr hwn a bwrcasodd e fe a'i briod waith, cynnes my fi a o'n hyn, y daw ar ôl fy madawyd i fleiddiau, blinion i'ch plith, heb arbed y praidd, mae'n sy'n i'w falu am y praidd, ac i gadw'r pethau pwysig. Materion holl bwysig o edifeirwch at Duw.
ffydd yn yr Iesu, bywyd sanctaidd. Dyna'r pethau pwysig. Edifeirwch at Dduw, bod yr ysbryd glân wedi agor llygaid yr enaid. Fod na waith gwirthiol wedi digwydd yn eich ailenedigaeth, ac bod yr hedyn o sancteiddrwydd wedi osod, ac oherwydd hynny i chi wedi cael golwg ar eich pechod, ac i chi wedi cael y nerth i edifarhau, ac yna ffydd yn yr Iesu. Beth yw hwnna? Mae'r ysbryd glân wedi charwain chi at droed y groes, ac mae'r rhodd o ffydd wedi cael ei rhoi i chi, i gredu fod yr hyn a wnaeth yr Iesu ar y groes yn eich lle chi, iddo dywall ei waed fod wedi cymryd y gosb, ac yna ffydd i gredu iddo atgyfodi'n fuddugoliaethus ar y trydydd dydd, ac wedi concro effer, ac wedi concro Satan, a phechod, a'r bedd, ac wedi gwneud y cyfanerch mwyn chi. Ac yna'r bywyd o sancteiddrwydd, y ffrwyth edifeirwch, ffrwyth bod gwaith wedi digwydd. Prawf ein bod ni wir wedi credu, yw ein bod ni'n byw bywydau o sancteiddrwydd. Mae'r rhain yw'r materion sydd yn ymwneud â'r enaid ac achubiaeth. O na fyddem yn pwyso ar y pethau. O na fydden ni yn eog o bwyso ar y pethau anghywir. Aelodaeth. Sawl un sydd yn credu. Popeth yn iawn nawr, dwi wedi cael fy nerbyn yn aelod. Mae rhaid fy mod i Gristion. Dwi wedi cael fy nerbyn yn aelod o'r eglwys ac mae popeth yn iawn. Ac yr holl rybuddion yn dweud wrth nhw, peidiwch a dibynnu ar hwnna. O, mae'na rhai yn ddibynnol ar aelodaeth, ond oes na? Eraill ond oes, yn dibynnu ar ei bedydd. Maen nhw wedi cael ei bedyddio tra'n 15, neu'n 11, neu'n 17, maen nhw wedi gwneud proffes. Ac mae'n dweud, wel, dyna ni, chi wedi dod i gredu, maen nhw wedi cael ei bedyddio. Nawr, dwi'n aelod ac wedi bedyddio. Popeth yn iawn, dwi'n Gristion. Ac eto gyd, maen nhw mor fydol ar byd. O, mae'n beryg. Peidiwch a dibynnu ar y ffaith eich bod chi'n aelod, neu wedi'ch bedyddio, neu'n cymryd y cymyn. Dibynnwch ar grys, newch yn siŵr bod eich enaid yn sefyll ar y graig. Wel, gyda chi ni mynd ymlaen yn ail yr is benawd nesaf, sylwch i'r Iesu ddweud y geiriau ym mhob llythyr, mi a adwain dy weithredoedd di. Ym mhob un o'r llythyrau, fe ddwedodd mi a adwain dy weithredoedd di. Sylwyr, mae nid mi a adwain dy broffes. Nid dyna beth ddwedodd e. Nid, wel, ti wedi proffesu ac dwi wedi clywed dwi'n adnabod dwi'n gwybod fod ti wedi proffesu. Nid dyna beth wedodd e. Ond sylwch, nad yw gweithredoedd yn achub enaid. Ni allant ein cyfiawnhau, ond mae gweithredoedd yn bwysig. A dyma lle mae rhaid ni ddeall y gwahaniaeth pan yn defnyddio'r term gweithredoedd. Nid ar weithredoedd rhag i ni ymfalchio, ymffrostio yn ein gweithredoedd. Ni'n gwybod hynny yn Effesiaid. Ond mae rhaid i ni ddeall bod gweithredoedd ni wedi'n creu i weithredoedd da. Dyna'n pwrpas ni ac ar ôl dod yn Gristnogion ni'n gallu gwneud hynny. Mae nerth wedi cael ei rhoi i ni. Fe fydd na ogwydd tuag at y pethau yma. Ond nid y gweithredoedd sydd yn achub. Cris sydd yn achub. Ond ar ôl dod i gredu, ar ôl derbyn yr hodd o ffydd, nawr fe welir y gweithredoedd, ac mae'r gweithredoedd nawr yn bwysig. Mae'n bwysig fel prawf. Ein bod ni'n blant i Dduw, mae'n bwysig mwyn gogoneddu Duw a'i fwynhau am byth. Ond mae nhw'n bwysig. Os proffeswn ni'n bod yn Gristnogion, rhaid i ni ddangos hyn yn ein bywydau. Lyc 6:44, oblegyd pob pren a adweinir wrth ei ffrwyth ei hun. Pob pren. Chi'n nabod nhw trwy ei ffrwyth. Mae'n gyfnod cyffroes yn yr ardd ni. O, mae'n gyffroes. Erioed wedi dychmygu byddwn ni'n cael gardd gyda ffrwythau yn tyfu. Mae'n hyfryd i weld nhw. Mae'n lot o waith i'w pigo nhw lan, ond mae'n hyfryd i weld nhw'n fach. Cyn y cyfnod prysur o delio gyda nhw, ond mae'n mor gyffroes i weld gellygau neu afal neu beth bynnag yw'r ffrwyth sydd yn tyfu, ac maen nhw'n fach, ac maen nhw'n tyfu. Wrth ei ffrwyth, dyna beth ni'n hoffi gweld, pan mae rhywun yn gwneud proffes, ond ych chi'n gweld, di'r rhain wedi deall, ond ych chi wedi gweld arwyddion cadarnhaol, yr oedden nhw wedi mynd trwy bwlch yr argyhoeddiad, chi'n gweld y baich fel mynyddoedd byd, yr eogrwydd yna, ac yna fe welwch i'r baich bron iawn o'ch flanau llygau
llygaid yn syrthio oddi ar hyneidiau nhw, a'r golwg ar eu wynebau nhw, yn disgleirio gyda'r llawenydd. Ond dim dyna i gyd. Ar ôl hynny, be welwch chi? Nawr yn nhw'n dod i'r cwrdd gweddi, eisiau dod i'r cwrdd gweddi, nawr yn canu, wahanol i fel o'n nhw'n canu o'r blaen. Nawr chi'n gweld nhw'n canu ac yn addoli, ac nawr chi'n gweld, maen nhw'n sefyll yn y gweithle, maen nhw'n sefyll yn y teulu, dydyn nhw ddim yn mynd gyda'r byd, dydyn nhw ddim yn mynd i ambell i le, maen nhw yn cadw draw, ac yna maen nhw'n chwilio am gyfleoedd i fod mor gariadus as i phosib. Mae yna ffrwythau i weld, ac maen nhw'n tyfu. Dyna beth chi eisiau gweld? Fe fydd pob pren a dweinir wrth ei ffrwyth ei hun. Beth bynnag ein gweithredoedd, y mae'r Iesu yn gwybod y cyfan amdanynt. Beth i ni'n dysgu Mia Adwain dy weithredoedd di, pwy bynnag i ni nawr heddi, Cristion a'i pheidio, proffesor gwir neu ffals, beth ni yn gwybod yw, mae'r arglwydd yn gwybod y cyfan am bob un o'n gweithredoedd ni, fe wel, fe glyw y cyfan. Does dim byd yn guddiedig ohono. Wel, is-deitlau yn y darn yma o'r benod, gwybi'r Iesu am bob gweithred yr anghredadyn. Mae hwn yn bwysig felly. Os ych chi'n anghredadyn, fe bernir pob anghredadyn yn ôl i weithredoedd, mae e'n codi dychryn o'n diwedd. Fe fydd pob un o'n gweithredoedd o'n pechodau. Mae wedi gweld y cyfan ac fe fydd yn barnu'r cyfan. Bydd dim un yn diflannu, dim un yn mynd o dan y carpet, fydd dim un yn mynd yn angof. Fe fydd yn cofio'r cyfan ac fe fydd yn atebolrwydd. Dyna beth mae gair Duw yn ei ddweud. Gwybi'r Iesu am bob gweithred a wnau bobl, ac y mae yn ei pwyso yn y cloriannau. 1 Samuel 2:3, canis Duw gwybodaeth yw yr arglwydd, a'i amcanion ef a gyflawnir. Mae yn gwybod yr hyn a ddywedwn, os y'n ni'n proffesu, yr hyn a feddyliwn. Gwybi pam y dywedwn yr hyn a ddywedom. Mae'n gwybod. Pan ni'n siarad ac yn ymateb, falle mae'n sgwrs gyda rhywun a ni'n dweud rhywbeth, nawr mae e'n gwybod yn well na ni pam ddwedon ni fe. Beth oedd y cymhelliad? Mae'n gwybod yn union y canran o'r cymhelliad sydd ei glod ef ac faint o'r canran sydd ein clod ni. Mae hwnna'n anhygoel o diw. Pan nes i ystyried hynny, fe ges i fy syfrdanu o'n i'n gwybod hyn, ond i cael eich atgoffa ohono fe. Mae'r arglwydd yn gallu gweithio'r canrannau allan. Pan dwi'n dweud wrth rhywun am rhywbeth, fel dwi'n dweud tro ar ôl tro, yr cyfryngau yma ar y ffonau symudol, a ni'n gallu hysbysebu pobl gyda un clic o fwtwm. Ac fe all yr holl fyd wybod y cyfan mewn un clic. Ac felly dwi'n gallu hysbysu'r byd o beth dwi wedi gwneud. Dwi wedi gwneud hwn i helpu hwnna fan draw a honno fan hyn, a dwi wedi gwahodd nhw, ac dwi wedi rhoi hyn a hyn iddyn nhw, ac ni'n gallu gwneud e. Nawr, ambell waith, mae'n bwysig bod ni'n hysbysebu ac yn dweud ambell i beth, ond un beth i ni yn gwybod o hyn, mae'r arglwydd yn gallu gweithio'r canrannau. Pan ysgrifennais i'r neges hysbysebu honno. Pan dwedes i'r geiriau mewn rhyw gwrdd, pan dywedes i beth bynnag oedd mae'r arglwydd yn gwybod, os mae 50% oedd clod i Dduw, a 50% clod i fi. Mae'n gwybod. Mor aml, mae dim 50% o glod i Dduw, efallai bod yn 70% o glod i ni, a 30% o glod i Dduw, os yw'ch chi'n gallu gwahanu nhw felly. Beth i ni yn gwybod yw mae'r arglwydd yn gwybod pob gweithred a wna pob un ohonom ni ac yn ei gosod yn y cloriannau i weld sut weithred oedd hi. Gwybi'r Iesu am bob gweithred ei bobl ac fe fydd yn ei gwobrwyo. Mae hwn yn anhygoel. Ni fydd yn esgeluso yr un weithred, yr un gair caredig, yr un weithred o drigaredd. Mae rhaid cofio hyn hefyd. I ni'n gallu ambell ofni'r peth yma. Mae yn frawchus 1 Corinthiaid 3:8. Eithir yr hwn sydd yn plannu, a'r hwn sydd yn dyfrhau, un ydyn, a phob un a dderbyn ei briod wobr ei hun, yn ôl ei lafur ei hun. Fe fydd yn gwobrwyo ein gweithredoedd da. Nawr, mae'n gallu codi dychryn ar Gristion. Mae'n sicr yn frawchus i broffesor gwag. Gellir twyllo eraill, gweinidogion, ein bod ni wedi dod i gredu ac yn blant i Dduw, ond ni'n gwybod go iawn bod un troed yn y byd ac un troed ym mhethau Dduw. Ac felly ni'n gwybod beth yw hwnna, ni yn y byd. Ac ni'n gwybod ni all un twyllo'r arglwydd. Nid yw bywyd o ragryth yn talu ffordd. Allen ni dwyllo pwy bynnag.
Ni methu twyllo'r arglwydd. Ond i'r Cristion yn dechrau'n ar un lefel o ystyried hyn fod e'n gwobrwyo pob gweithred, bod e'n gweld pob gweithred, ond mae yna gysur yma. Gan fod yr arglwydd yn llawn, yn fawr ei drigaredd, ac y gwel gwir ymdrech y galon i'w ddyrchafu ef. Mae'r arglwydd hefyd yn deall yn well yn hi. Pan mae'n gweld y canrannau yma, mae e hefyd yn gwybod pan mae yn cymhelliad ni oedd. Falle bod ni ambell waith yn perswadio'n hunan, a oeddwn ni wedi wneud hynny clod i mi, ac mae'r arglwydd yn gwybod, na, doeddech chi ddim. Ond falle bod yr un drwg nawr yn dod ac yn sibrod i ni ac yn dweud wrthyn ni, nes di hwnna'r clod i ti dy hunan, ac falle bod ni'n teimlo'n isel oherwydd hynny, ac yn y blaen, ac yn meddwl, i ni wedi bod llawn balchder ac bod digalondyd yn omen. Ond dyma'r cysur fan hyn, mae'r arglwydd yn gwybod pan i ni wedi gwneud gweithredoedd da ei glodau. Mae'n gwybod, ac fe fydd yn gwobrwyo, ac mae'n llawn trigaredd, ac yn deall ein gwendid ni. Felly mae yna gysur, mae yna rybudd yma hefyd yn does, ond mae yna gysur yma. Wel, is-benawd arall, ym mhob llythyr rhodda'r arglwydd a ddewid i'r sawl sydd yn gorchfygu. Yr adnod 5 yn dweud hyn, yr hwn sydd yn gorchfygu. Pob Cristion, i ni'n gwybod, i ni wedi ystyried hyn mewn penodau blaenorol, fod pob Cristion yn ffeindio hun mewn brwydr a honno'n frwydr ffyrnig. Ond fe ddarperir yr arfogaeth ar ein cyfer ni. Ac na fydden ni yn ei ddefnyddio fe. Sawl un ohono ni sydd yn deffro yn y bore, ac wrth wisgo'n dillad, ein bod ni yn rhoi yr arfogaeth mlaen hefyd. Sawl un ohono ni sydd yn atgoffa'n hunan pan i ni yn deffro yn y bore. Ein bod ni mewn brwydr ac fod yr un drwg wrthi, fod y byd, y cnawd a'r diafol wrthi, i'n temtio ni'n tynnu ni lawr, i'n digaloni ni'n siomi ni, a'r holl beth yma. Ond yna ni'n atgoffa ni'n mae hwnna'n wir, mae gen i arfwisg. Efesiaid 6 adnod 13 ymlaen. Gwrandewch, dyma beth sydd ar gael. Ac gan gofio ym mhob llythyr rhodd yr arglwydd a ddewid i'r sawl sydd yn gorchfygu. Mae modd i'r Cristion orchfygu. I ni yn syrthio, ond i ni'n defnyddio hwnna'n llawer gormod fel esgus. Mae yna fodd i ni orchfygu. I ni'n gallu gwneud pob dim trwy Cris sydd yn ei nerthu ni. Efesiaid 6 a 13 ymlaen. Am hynny, cymerwch ato'ch holl arfogaeth Duw, fel y gallwch o'r sefyll yn y dydd drwg, ac wedi gorffen pob peth sefyll. Sefwch gan hynny wedi amgylch wregysu eich lwynau a gwirionedd a gwisgo 2 fronau cyfiawnder a gwisgo'r eich traed esgidiau paratoad Efengyl tangnefedd. Uwch law pob dim wedi cymryd tarian y ffydd a'r hon y gellwch ddiffoddi holl bicellau tanllid y fall. Cymerwch hefyd helm yr iachawdwriaeth a chleddyf yr ysbryd. Yr hwn yw gair Duw. Mae'r cyfan yn Duw. Mae yna wisg ar ein cyfer ni, ac mae ganddo ni gyfrifoldeb i wisgo, a'i ddefnyddio. I ni'n filwyr buddigoliaethus yng Nghrist. Mae'r fuddigoliaeth yn brawf gwych o'n hachubiaeth. Gellir fynd trwy'r broses o fynychu capel a'r gweithredoedd allanol, ond beth am y frwydr? Y cwestiwn oedd Rael yn gofyn yw, sut i ni'n ymdopi ar frwydr? A dyn ni'n gorchfygu cariad at y byd. A oes wythnos arall di mynd heibio lle ni wedi ildio i temptasiynau'r byd. I ni di methu dweud na. A dyn ni'n gorchfygu ein tymer ni. A dyn ni'n gorchfygu chwantau'r cnawd. A dyn ni wedi cael buddigoliaeth arall. Oedd na temptasiwn di dod a troi ras a nerth. Duw fe gefais y gall i wrthwynebu ac i sefyll ac i orchfygu ac i fod yn fuddigoliaethus. A dyn ni'n ymwrthod ar un drwg a'i temptasiynau, pa mae hyn sibrwd. Sawl un o'n ni yn ystod y dyddiau diwethaf yma, i ni'n gallu tystio bod yr un drwg wedi sibrwd amheuon mewn, ac wedi wneud i ni deimlo'n isel, ond yna bod ni ddim wedi gwisgo'r arfogaeth a wedi sylweddoli a wedi dweud oedd o fynd, ac i ddefnyddio'r tarian, i atal y picellau tanllid yna, a'r seithau dieflig yna o amheuaeth, a bod y tarian yn gweithio, ac yna'r cleddyf i ni'n ymosod. Sawl un o'n i ti di anghofio wneud na? I ni wedyn do. Mae'n rhaid i fi dystio, dwi di anghofio wneud e. Ac mae'n warth arno ni, mae'n rhaid i ni gofio mwyn sefyll. I sefyll a gwisgo'r arfogaeth yma. Does dim llwybr canolig. Ni'n ein gorchfygu neu'n colli.
Fe orchfygodd Moses, fe wrthododd Moses bleserau raifft. Dyna chi safiad nath e. Fe orchfygodd Daniel ei ofn o farw, trwy ddyfal barhau mewn gweddi wrth wynebu'r llewod. Fe orchfygodd Matthew ei gariad at arian, a fe orchfygodd Peder ei ofn o ddynion wrth sefyll o flaen y cyngor a siarad. Yn gwynebu erledigedd erchill, fe orchfygodd Paul ei gariad o glod dynion pan safod gyda Christ. Fe drodd ei gefn ar yr holl gafod o'r blaen, ac fe safod ac fe orchfygodd. Ac i ni'n gweld mae'r dynion yna i gyd yn ddynion fel chi a fi, yn gwynebu'r un gwendidau, yn bechaduriaid, ond yn bechaduriaid yng Nghrist, ac wedi gorchfygu trwy Grist. Rhaid oedd iddyn nhw frwydro, ymladd gorchfygu a'i cyfrinach oedd ffydd. Roedden nhw'n gredinwyr, nid yn ffals, ond gwir gredinwyr ac yn pwyso yn ddyddiol ar Grist ac yn byw clod i Dduw. Mae J.C. Ryle yn ofni am lawer i broffeswr. Yn ei gyfnod ac o petai yn byw heddi, mi fyddai'n dweud yr un peth dro ar ôl tro. Roedd yn gweld bod llawer i broffeswr oedd yn dod i'r eglwys i wrando ar ei bregethu ac doedd dim arwydd o frwydro yn ei bywydau ac yn sicr doedd dim arwydd o unrhyw fuddugoliaethau. A maent yn byw mewn heddwch a gelynion Crist. Dyna beth o'n dweud, roedden nhw'n gyffyrddus gyda gelynion Crist. Roedden nhw'n treulio mwyafrif o'i hamser o'i gwirfodd. Wrth gwrs mae'r rhaid i ni treulio amser yn y byd, yn y gwaith, neu gyda'r teuluoedd, neu gyda'r blaen. Ond beth ni'n sôn am fan hyn yw yn y byd a'i bethau a'i mwynhau. Ac oedd Ryle yn dweud, mae'r rhai yn byw i bywydau fel bethau nhw mewn heddwch a gelynion Iesu Grist. Dydyn nhw ddim yn dadlau a phechod. Dydyn nhw ddim yn gwneud safiad yn erbyn pechod. Dydyn nhw ddim yn sefyll dros sancteiddrwydd. A be dywed Ryle, nid dyma gwir Gristnogaeth. Mae beryg i rai a gliw yr Efengyl yn aml, ond nid yn wneithurwyr y gair, ond nid oes na beryg. Chi'n gallu clywed y gair, ond ddim yn gwneud y gair. Rhybuddiau'r ail, y sawl a fegir wedi cael ei magu mewn teuluoedd Cristnogol, nad ydyn yn barod i ddweud na wrth bechod ar byd, ond nid yw hwnna'n rybydd. Gwrandwch te, dyna be mae'n dweud. Ydych chi wedi gwneud proffes? Ar bwy chi'n pwyso? Oes na ffrwythau i weld? Dysgwch dweud na, achos bob tro i chi'n ildio mae'n dod yn haws y tro nesaf. Ond nid yw hwnna'n wir. Wrth fynd yn hun, falle. Falle fel pobl ifanc i ddechrau gyda, falle wedi wneud proffes ac yn mynd i'r eglwys ac pob math o aelod, bedydd, popeth. Falle di dechrau rhedeg yn dda ac yna beth sy'n digwydd, mae ffrindiau mynd i ffwrdd ar wyliau, maen nhw'n mynd ar ddi sadwn, dod nôl ar y sadwn canlynol ac mae Sul yn y canol. A gan bod nhw ar eu gwyliau, does dim bwriad ffeindio capel, does dim bwriad treulio yn gwrando ar oed fawn yn ysod dydd, does dim bwriad peidio wneud y pethau chi fel arfer yn wneud yn yr wythnos ar y Sul. Mae'r Sul yr un peth a pob diwrnod arall. A chi wedi wneud y tro cyntaf, chi'n gwybod, doedd yna ddim mor anodd wedi'r cyfan. Felly mae'r gwyliau nesaf yn dod ac i chi ddim yn ystyried y peth cyn, falle o chi wedi ystyried tipyn bach, ond yr ail dro ddim yn ystyried o gwbl ac i chi ddim yn cadw'r Sul o gwbl. Ac felly mae'n dod yn ail natur ac felly chi'n dechrau trefnu. Chi felly'n trefnu, mynd ar wyliau ar y Sul hyd yn oed a chi'n teithio trwy'r dydd ac yn rhoi canu ar y car a ddim yn gwrando ar ddim yn meddwl am gwrando ar bregaeth a ddim yn ystyried y peth o gwbl ac yna i chi wedi mynd i'r pwynt pan i chi'n dod nôl o'ch gwyliau. Dwi'n ddim yn anodd nawr i golli Sul hyd yn oed pan i chi ddim ar eich gwyliau. Ac felly mae'n digwydd, mae fel pelen eira'n cynyddu yn diwedd. Mae'r un peth gyda lle chi'n mynychu. Mana i chi'n mynychu, falle bod chi bod yn gadarn iawn yn peidio mynd i ambell i le am sawl blwyddyn yna. Chi'n mynd, chi'n meddwl, na, mae hwnna'n iawn, nes i ffeindio hwnna, doedd e ddim yn broblem. Felly chi'n mynd eto, ac eto chi'n mynd i llefydd gwaith, a gwaith nes bod chi'n nghanol y byd. Mae'n mor hwydd yn diwedd. Cymryd un cam. Beth oedd Ryle yn dweud? O, dysgwch dweud na. Gwrandewch ar yr ysbryd. O, na fydden ni'n cofio fod ei fraich fod ei tano mewn ei nerthu. Ma nerth i ni wneud y pethau yma. Ond fyddwch chi'n unig, fyddwch chi'n colli'ch ffrindiau. Fi dim ffrind ar ôl. Does dim pobl ifanc yn y capel, neu does dim ffrindiau, does dim teuluoedd yn y capel. Ac os ych chi ddim yn mynd i wneud y pethau yma, chi'n mynd i fod mor unig. A mae'r un drwg yn dweud hyn, a chi'n gallu perswadio chi'n. Ond be mae Ryle yn dweud? Sefwch! Beth yw unigrwydd i gymharu â dioddefaint Crist hyd yn oed? Does neb yn ddilornus o unigrwydd.
Ond mae'r hyn mae Crist wedi dioddau dros ni. Fe ddylsem ni ofyn iddo fe'n helpa ni sylweddoli fod unrhyw aberth yn werth. A dwi ddim yn aberth, nag yw. Ni ddim yn sôn am aberth go iawn fan hyn o gymharu ag aberth Crist. Ac yna i ni gofio fod e'n rhoi yn nerthu ni a'i fraich oddi tanom. I nerthu ni fod yr hyn dylsyn ni fod. Os i ni'n teimlo fod yn anodd, i ddweud na, bod ni'n gofyn helpa fi. A chi'n gwybod beth, pan mae'n helpu ni, mae'r fendydd yn gymaint mwy na'r golled. I ni'n gweld yr oedd e wedi ychwanegu bendithion nad oedden ni'n ei ddisgwyl. Iago 4:7, ymddaros tyngwch gan hynny i ddiw. Gwrthwynebwch ddiafol ac efe a ffi oddi wrthych, ond nid dyna'r wers. Dyna'r cyngor, gwrthwynebwch yr un drwg, siaradwch nôl ag e. Cofiwch chi sydd yn byw i bleser. Cofiwch hyn wrth i ni gloi, y mae Duw yn gweld y cyfan. Cofiwch, broffeswyr gwag, chwiliwch am brawf fod ganddoch chi galon newydd. Dyna beth i ni chi goffod wneud. Cofiwch broffeswyr ysgam nad ydych yn mynd at golledigaeth yn ysgam droi. Dyna chi drieni. Mae yna ysgamrwydd yn yr eglwys. Mae yna addoliad ysgam. Mae yna fywyd ysgam. Mae yna thrawiaeth ysgam. Byddwch yn ofalus. Newch yn siŵr bod chi ar y graig. Darllenwch y testament newydd i weld yr hyn sydd yn wir. Peidiwch â bodloni ar ychydig o grefydd yn unig. Dyna sut mae'r ail yn gorffen. Mae'n galw arnoch chi peidiwch â bodloni ar ychydig o grefydd yn unig. Ar ychydig o ras. Ar ychydig o edifeirwch, ar ychydig o ffydd, ar ychydig o wybodaeth, ar ychydig o gariad, ar ychydig o sancteiddrwydd. Peidiwch yn meddwl, wel, mae'n arwyddion ac fe nai sortio pethau yma maes o law mewn blynyddoedd. Fe fyddai'n yn dod yn fwy selog, ond nawr mae rhaid fi fwynhau'r pethau yma. O, byddwch yn ofalus ydych chi wir wedi deall. Beth oedd yn dweud oedd hyn? Pob blwyddyn, fe ddylem ymdrechu am fwy o gynnydd na'r flwyddyn flaenorol. I ddweud y gwir, allwch chi torri hwnna lawr yn fusol, yn wythnosol, ers y tro diwetha, a ydyn ni wedi cynnyddu mewn ffydd a sancteiddrwydd. Allwch chi wneud yn ddyddiol, ers ddoi, a oes yna gynnydd wedi bod. O, byddwn ar ein gwyliadwriaeth, nad ydym yn colli'r cariad cyntaf, nad ydym ni yn glair. Dydyn ni ddim eisiau bod felly. O, mae'n hawdd dros amser. I beidio gweld y pethau pwysig. Dyma beth dwi'n sicr sydd wedi digwydd. Yn raddol, ers falle cyn y 50au siwr o fod, ond ers y 50au pan yr oedd na rhyw fath o ymweliad yn dod, roedd na fendydd, fe galwyd rhai at y ffydd yng Nghrist ac at y weinidogaeth, ond wedyn ers hynny be ni wedi gweld, cyfnod ar y cychwyn, a pethau'n edrych yn credu, di pethau'n cynyddu ac mi roedden nhw'n gyfnod ac yna 60au. 70au, dyna ddirywiad yn y 70au. Be ddigwyddodd? Fe ddath pethau mewn i'r eglwysi. Fe nath yr addoliad newid yn sicr. Fe nath y bywyd newid yn yr 80au, yn yr 90au, roedd hi'n rhemp. Ac le ni nawr yn y flwyddyn 2020. Ac ble i ni wedi cyrraedd? Mae blynyddoedd wedi mynd ers y dirywiad ofnadw. I ni wedi hyn fynd, ond mae yna 10, 20, 30 o flynyddoedd wedi mynd ers i ni fynd mor bell. Ble i ni wedi cyrraedd nawr? Ni wedi mynd i'r gweilodion. Ac fe ddechreuodd yn fach. Collwyd y weledigaeth. Ddim yn gweld y pethau pwysig dim mwy, yn dyrchafu pethau eraill, yn meddwl bod y digrefydd methu ymdopi gyda gwrando ar bregeth, yn meddwl bod y digrefydd ddim yn hoffi canu'r emynau a'r tonau ysbrydol. Felly beth newn ni ddod ni mewn y tonau fwy cnawdol, fwy bydol, fwy ysgam, a'r geiriau yn ysgam. Beth am i ni wneud am bywyd, ta ni eisiau wneud i neb i deimlo bod nhw'n anghyfforddus yn y capel achos bod chi'n gwisgo siwt. Felly fe ddod ni mewn jeans a Chris T, a gwisgo flip-flops neu trainers neu beth bynnag. Ac fe ddod ni rywsyd, eisiau ni gyrraedd ar amser, sa'n eisiau'r byd, a dyna'r esgyd, sa'n eisiau'r byd i feddwl bod rhaid i chi gyrraedd ar amser, fe gerddon ni mewn rywsyd, a sy'n eisiau ni fod yn dawel yn yr oedfa, a be ddigwyddodd dros gyfnod mae hwn wedi digwydd, ac erbyn hyn, be ni'n gweld pregethwyr yn pregethu fel hyn, a pobl yn rhoi cymyn allan, fel petai nhw'n mynd i lan y môr a rhoi hifen ia allan. Dyna ble ni wedi cyrraedd yn yr eglwys, a dyna yn yr eglwys Efengyl. A be ni'n gweld? Cristnogion yn ddigon hapus ac yn gyffyrddus eu byd, yng nghanol y byd, ac yn colli'r sabath, ac yn torri'r sabath. A be ni wedi gweld? Mae'r eglwys wedi hen fynd. A be mae'r ail yn dweud yn y benod yma? O, byddwch ar eich gwyliadwriaeth.
Peidiwch a gadael i'r pethau hyn fynd yn angof. Mae rhai wedi gweld colli'r rheidrwydd i sefyll a brwydro ac i anelu am sancteiddrwydd. O, gofynnwch i Dduw i'n helpu ni sefyll ac i frwydro llawn gras ond cadernid ac i fynd am sancteiddrwydd i ogoneddu Duw. Na fydd yna cwestiwn i bwy ydym ni yn perthyn. Y bydd pobl yn gwybod mae eiddo yr arglwydd ydym. Ac o na fydden ni'n gwrando ar yr hyn a ddywed yr ysbryd wrthym. O na fydden ni'n gwrando ac nad yw'r pethau mae ni'n dysgu ni'n ofer. Yr hwn sydd ganddo glist gwrandawed beth mae'r ysbryd yn ei ddywedyd o'r eglwysi. O na fydden ni'n gwrando. O na fydden ni ganddo ni glist. Na fydden ni'n llenwi'n clistia gyda sŵn y byd, ond na fydden ni'n gwrando ar yr ysbryd glân. Ac na fydd yr hyn mae'n ei ddweud yn ofer. O na fydden ni'n byw i'r arglwydd Iesu Grist. A byddwn ni yn byw i'r pwrpas yn creu ni, i ogoneddu Duw a'i fwynhau am byth. Yr hwn sydd ganddo glis gwrandawed beth a mae'r ysbryd yn ei ddywedyd wrth yr eglwysi. Gadewch i ni weddio. A nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.